Está no festival, primer Festival Internacional de Lalín. Aí está o público entregado, todos os acordeonistas aquí. Bravo! Viva Lalín! Viva Lalín! Foi todo un éxito. Teñen que estar super orgullosos esta xente porque foi unha preciosidade, unha fermosura.